لله عبادا فضلا، طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا، جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. سبقيا أبلالا بغيرا landhek akal tajem è pamèkkèran, nellak dhunnya tako' pas aberrèyan, karna onèng jhâ' bânnè pamukiman, bâli tasè' bhuto dâ' panyebrangan, paraona mabhâghus pangamalan. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله والحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب زدنا علما وارزقنا فهما وآتنا حكمة وبارك وارض يا الله في مجلسنا هذا برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل الله منا ومنكم وتقبل يا كريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وأمدنا بأسراره وعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة. آمين. إلى أن قال: فذلك أي تحصيل العلم أفضل من النوافل العبادات مهما صحت النية، بأن لا تقصد في تعلم العلم إلا القيام بإحياء الشريعة ونشرها، فهذا العمل مع هذه النية أفضل من صيام النهار وقيام الليل ومن الخلوة والرياضة ومن كل شيء غيره. ولو اقتصر صاحبه على الفرائض مع هذه النية الصالحة كان أفضل من غيره بأضعاف مضاعفة، لأن النفع المتعدي أعظم من النفع القاصر. وذلك maka dhinèng sè kasebbhut, أي تحصيل العلم, ngollè ilmu, belajar ilmu, أفضل panèka lebbi utama من نوافل العبادات, dhâri pambarampan ibadah-ibadah sunnah. مهما صحت النية, è samangsana bhendher ponapa niyat. بأن لا تقصد kalabân arep ta' sajjhâ, ta' niyat pasèra orèng, في تعلم العلم è dâlem ajhâr ilmu, إلا القيام kecuali dâ' ka ajumennengngaghi, بإحياء الشريعة, atau ngodhi'i, ajumennengngaghi بإحياء الشريعة kalabân ngodhi'i syariat. ونشرها bân nyebbhârraghi syariat. فهذا العمل maka dhinèng panèka kalakowan, مع هذه النية asarta panèka niyat, أفضل panèka lebbi utama, من صيام النهار dhâri apasa è sèyang arè, وقيام الليل bân asholat malem. ومن الخلوة bân dhâri akholwat, aperseppèn, menyendiri, è dâlem ibadah ka Allah. والرياضة bân malatè abâ' atau malatè napso. ومن كل شيء غيره bân dhâri sadhâjâna parkara غيره salaènna sè kasebbhut. Salaènna niyat sè ghi' bhuru. ولو اقتصر maka lamon ngarèngkes pasèra orèng, صاحبه pasèra orèng, orèng sè èadâ', sè nyebbhârraghi, sè belajar ilmu sè ghi' bhuru, على الفرائض atas pambarampan kalakowan-kalakowan fardhu, مع هذه النية الصالحة asarta panèka niyat sè bhâghus, كان bâdâ, ponapa sè kasebbhut, أفضل panèka lebbi utama, من غيره dhâri laènna. بأضعاف مضاعفة kalabân pambarampan tèkèlan. Kalabân pambârâmpan tèkèl-tèkèlan. Li'anna al-muta'addiyah, karena songkona kamanfaatan sè ajhâlân otabâ merambat ka rèng laèn, maksudnya berefek ka rèng laèn, a'dhamu panèka lebih utama minan naf'il qasir, dari kamanfaatan sè ta', apa, ta' merrè ka rèng laèn, ta' èghâressa orèng laèn. Iyâ, cuman sabâri bahwa orèng sè andi' tugas otabâ makom tempat bâdâ è tempat belajar, tempat ilmu, maka usaha'aghi raughbatuka fi tahsil ilmin nafi', berusaha ngollè dâ' ka ilmu sè amanfaat. Terros, è bâkto abâ' nyarè ilmu sè amanfaat sè ghi' bhuru, wa lam turid bihi illa wajhallah wa daral akhirah. Nyarè ilmu nafi' sè ghi' bhuru, tadâ' laèn kèng ngamri ridhona Allah, bân jhughân ngamri dâlem sowarghâ. Bânnè kèng terro alem, bânnè kèng terro dhâddhiyâ makaè, bânnè kèng terro èonjhâng orèng, bânnè kèng terro èghâbhuto orèng, bânnè kèng terro èmoljâ'aghi orèng, bân samacemma. Bâli kèng karena untuk Allah. Fadzalika, maka dhinèng ngasèllaghi ilmu nafi' sè ghi' bhuru, belajar ilmu nafi', nèka termasuk palèng utaman kalakowan-kalakowan sunnah. Dhâddhi ibadah-ibadah sunnah napa saos? Ibadah-ibadah sunnah, mon èbhândhingngaghi ka ghânjhârân nyarè ilmu, maka ibadah sunnah sè ghi' bhuru kala sadhâjâna kalabân kita bâkto èghuna'aghi untuk belajar ilmu, baik belajar maupun ajhâr. Iyâ sè makaè sè ngajhâr, iyâ santrè sè belajar. Bâkto sè èghuna'aghi untuk ilmu sè ghi' bhuru, ngollè ilmu, nyebbhârraghi ilmu, kèng lakon tojjhuwânna untuk Allah, maka bâkto sè ghi' bhuru, mon èbhândhingngaghi bi' bâkto sè èghuna'aghi untuk aibâdâ ka Pangèran, jhâu mennengngan bâkto sè èangghuy nyarè ilmu otabâ nyebbhârraghi ilmu. Tapè kalabân niyat sè ghi' bhuru, wajhallah wa daral akhirah, ngamri ridhona Allah bân jhughân ngamri dâlem akhèrat, bânnè ngamri pojhina orèng, alemma orèng bân samacemma. Terros, mahma shahatin niyah, dhâddhi mon la nyarè ilmu, belajar ilmu, otabâ ngajhâr ilmu, sajjhâna pon ghântheng, bhâghus pon. Dâremma sajjhâ bhâghus, Pak? Bi alla taqsida fi ta'allumil ilmi illal qiyam biha syariah. Nyarè ilmu, otabâ ngajhâr dâ' ka ilmu sè ghi' bhuru, kèng untuk maodi' ilmu syariat, wa nasriha bân nyebbhârraghi ilmu syariat. Orèng sè ta' onèng malè onèng, orèng sè ta' paham nèka malè paham. Tojjhuwânna nga' nèka, koro. Ihya'is syariah, maodi' syariat. Di samping nèka, wa nasriha bân nyebbhârraghi ilmu syariat. Fa hadzal amal ma'a hadzihin niyah afdal. Maka kalakowan sè ghi' bhuru, kalakowan nyarè ilmu, otabâ ngajhâr ilmu, kalabân niyat ihya'is syariah wa nasriha, terros tadâ' laèn tojjhuwân kèng karena untuk Allah, maka kalakowan nga' sè ghi' bhuru nèka lebbi afdal, lebbi utama mongghu Allah katèmbhâng sampèyan bân arè apasa. Bân arè pokokna bân arè apasa malolo. Malemma èghuna'aghi untuk tahajjud. Jhâu bâkto sè, meskipun sakejjhâ', bâkto sakonè' èghibâ malè orèng, otabâ èghibâ ajhâr. Tojjhuwânna kèng karena ihya'is syariah wa nasriha, untuk ngodi' ilmu syariat, atau untuk paham ilmu syariat, mon ghi' ta' paham, maka bâkto sè èghuna'aghi untuk belajar ilmu sè ghi' bhuru lebbi utama katèmbhâng bâkto sè èghuna'aghi orèng sèyângnga apasa lem-malemma abhâjâng tahajjud samalem. Wa minal khulwah, bahkan lebbi utama katèmbhâng al-khulwat. Al-khulwat dâri tako' terlancar ka maksiat, manyeppi. Entar ka alas, entar ka ghunong, misalnya, kadhibi'. Coma cokop apa sè èdhâ'âr, misalnya, mangkèn bâdâ, otabâ ta' apa, la apa, ghibâ apa, sè penting bâktona èghuna'aghi ibadah ka Pangèran malolo. Al-khulwat, la ta' lebur berkecimpung bân manossa, la tako' arasanan orèng, tako' ajhelling orèng ahli maksiat, abâ' ta' bisa neggur. Pokokna la menyendiri untuk Allah. Jhâu bâkto sè ghi' bhuru, ghi' kala ka bâkto sè èghuna'aghi untuk ajhâr ilmu syariat otabâ ngajhârraghi ilmu syariat. War riyadhah, bâkto sè èghuna'aghi riyadhah. Riyadhah ko malatih abâ'. Padâ, padâ bi khalwat, belajar abâ'-abâ' nahan nafsu, ghibâ pas, ghibâ pas. Belajar sabbhâr, riyadhah. Malatih abâ', ta'lim maca Qur'an, èbhâtek belajar maca Qur'an. Karena nafsu nèka, nafsu nèka mon ta' bân sampèyan ècengket. Wan nafsu la, wan nafsu kan, aduh, wan nafsu kat tiflil, wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syadda ala hubbir radha'i wa in taftinhu yanfatimi. Nafsu rè padâ bân bhâji'. Nafsu budi sampèyan la padâ bân bhâji', bhâji'in, bhâji'. Dâ' bhâji', in tuhmilhu syabba ala hubbir radha. Mon èsèya bân sampèyan, ta' diperdulikan, ètorot bân sampèyan, maka bhâji' ghellâ' lebur ala hubbir radha, lebur nyoso, nga. Lebur nyoso. Dâ' remma bhâji', lebur, makè pas sampè' 5 taon, ètorot bi' sampèyan, ta' èket-cengket pèsa, ta' ècengket pèsa. Iyâ, makè 10 taon nyoso terros. Tapè wa in taftinhu yanfatimi. Tapè mon bi' sampèyan èjhâri pèssè. Èberri' apa nyarèng kopi putih rajin. Putih èbu na'. Coba èberri' temmo ireng anu koncon malè paè' ghâllu. Akhèrra paè', paè'. Dâ' remma bhâji' ro paè', kadhâng cè' anu polè, bilâ paè' polè, bilâ èghârâs paè', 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 bah. Ambu. Lah, dâ' nèka jhughân nafsu budi sampèyan. Nafsu budi sampèyan anu, ngamoghân engko'. Iyâ, kodhu tahan. Belajar tahan, bâdâ bhârâng sakonè' ro coba langsung onga, ajhâr tahan. Ajhâr tahan. Mon la èbiyasa'aghi, baru yanfatimi, lepas. Pas apèsa, pas apa? Pas apèsa lebbiyân. Dâ' iyâ, rèng èsapè, rèng bhâji' èsapè. Mon la èsapè, mon la terro èsapè, dâ' iyâ belajar ghâllu. Saarè kadhâng nangès, lem-malem anu, bilâ ollè 2 arè. Wah, nyaman, bah, èkaloppaè lebbiyân. Lah, dâ' nèka jhughân nafsu budi sampèyan. Ghi' lebur amaènan, ghi' lebur, ta' lebur abhâjâng, misalnya ghi' lebur ghijrân, lebur nèka. Coba 2 arè, 3 arè, katemmo bi' nèka cengket, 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 cengket. Insyaallah, 2 arè, 3 arè, insyaallah bisa èlang. Sadhâjâ nafsu dâ' nèka jhughân. Dhâddhi jhâ' ta' bisa ngampoaghi, jhâ' abâ' ghi' dâ' iyâ, abâ' ta' bisa. Dhâddhi kodhu perrengngin. Nafsu kodhu perrengngin. Lah, ar-riyadhah enga' sè ghi' bhuru, riyadhah enga' sè ghi' bhuru, mon kèng sampèyan posisin bâdâ è posisi ngajhâr, otabâ posisin ghi' bâdâ è posisi ngajhi, maka bâkto riyadhah ghellâ' sabâ' ghâllu, bhendingan ghuna'aghi untuk ngajhâr ilmu otabâ belajar ilmu. Wa min kulli syai'in ghairah, bahkan dâri sadhâjâ parkara salaènna bâkto sè èghuna'aghi belajar ilmu otabâ ngajhâr ilmu, nèka tadâ' sè malebbihi ghânjhârân bâkto sè èghuna'aghi untuk ngajhi ilmu otabâ belajar ilmu. Sampè' ulama adhâbuwâghi, "Laula, lau bada linnas sawabu majlisi ilmin." Jhâ' sakènga peddhâng, "Lau bada linnas sawabu majlisi ilmin." Jhâ' sakènga peddhâng ka manossa ghânjhârân majlis ilmu. "La taraka dzi suqin suqa wa dzu imaratin imaratah." Yaktèn orèng sè andi' pasar, sè andi' pasar hasèl pon arè 500 atau 1 juta misal. Èdina'aghin, "La taraka dzi suqin suqa," pasar èdina'aghin bârâyâ ghâllu. "Wa dzu imaratin imaratah." Orèng sè andi' jabatan pemerintahan, gajina sekian saarè atau sebulan sekian juta, èdina'aghin ghâllu cuti demi bâkto èghuna'aghi nyarè ilmu otabâ ngajhâr ilmu. Nèka ampon dhâddhi buktè bahwa dâri ghânthengngâ bâkto sè èghuna'aghi untuk belajar ilmu. Paham apa ta' paham? Paham apa ta' paham? Nèka tettep ghânjhârân ngolè dâ' ka orèng-orèng sè lebur aktif è dâlem ngajhâr ilmu atau belajar ilmu. Wa hadzal amal, mangkèn, "Walau iktasara shahibu 'alal faraid ma'a hadzihin niyatis shalihah kana afdhala min ghairihi bi ad'afin mudha'af." Mangkèn umpamana orèng sè belajar ilmu sè ghi' bhuru pas ngarèngkes 'alal faraid, artèna ilmu fardhu tok. Bârâ kan lagi bâlâ ilmu fardhu ain apaan, fardhu kifayah apaan. Ayo, lè jelassaghi kabbhi parènci bâri'. Napa, pon? Bâri' al-ilmun nafi' kodhu um, Qism dua, al-qismul awwal, al-ilmu billah wa sifatih wa af'alih wa hikmatih. Al-qismu tsani terbagi empat, usul, furu', muqaddimat, mutammimat. Mangkèn orèng umpamana ngala' ilmu ghellâ' ngarèngkes coma bhârâng-bhârâng sè ahokom fardhu, artèna bhârâng sè lakan fardhu untuk èkataowè, fardhu ain. Terros bâktona ghellâ' èghuna'aghi ponapa polè? Marèna lebbina dhâri nèka. Bâktona fokus belajar ilmu sè apa sè èwâjibaghi Allah, tadâ' laèn tojjhuwân sè ghi' buru, ala ma'a hadhihi niyatis sholihah, kalabân niyat sè ghi' buru, niyat nyebbâr, apa, ngodhi'i syariat Islam, terros nyebbârraghi ilmu syariat Islam, tadâ' laèn tojjhuwân kè karna Allah. Dhâddhi sè èajhâr bânnè ilmu IPA, bânnè ilmu matematika, bânnè ilmu kedokteran, bânnè ilmu kifayah, bânnè ilmu wajib, jib wajib sè èajhârraghi ka orèng malolo. Ilmu jib wajib, atau belajar ilmu jib wajib malolo. La, ilmu sè ta' wajib ta' dibelajari, ilmu saraf, misal ilmu nèka. Maka orèng kor niyat enga' sè ghi' buru, ma'a hadhihi niyatis sholihah, niyat enga' sè ghi' buru. Dhâddhi bâktona coma èfokusaghi belajar ilmu wajib korona. Ilmu laèn sè ta' wajib, ilmu kifayah, ilmu alat bân samacemma, ta' diwajibkan. Ta' dhâddhi fokus maksud, ta' dibelajari, ta' èajhârraghi. Coma ngala' ilmu sè jib wajib, ilmu fikih misalnya, tentang bhâjâng, ilmu tauhid, tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu Qur'an, bân samacem lah. Pokokna ilmu-ilmu sè ahokom wajib untuk èkaonèngè, ajhâr nèka atau belajar nèka kalabân niyat sè ghi' buru. Ngodhi ilmu syariat bân jhughân nyebbârraghi ilmu syariat untuk Allah, maka kana afdhala min ghairihi bi ad'afin mudha'afah, bi ad'afin mudha'afatin, kalabân pamper-pantekelan sè ètekel. Bi ad'afin mudha'afatin, kalabân pamper-pantekelan sè ètekel. Dhâddhi tekelan ghi' ditekel polè. Dhâddhi keutamaan ghi' keutamaan polè, ètekel bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa napa? Li'annan naf'al muta'addiya, karena kamanfaatan sè berefek ka orèng laèn, ngibâ ka orèng laèn, berguna ka orèng laèn, amanfaat ka orèng laèn, nèka lebbi utama katèmbhâng kamanfaatan sè coma èkandhi' abâ' dhibi'. Dhâddhi kamanfaatan sè abâli ka orèng laèn, amanfaat ka orèng laèn, nèka lebbi ghântheng, lebbi afdhal katèmbhâng kamanfaatan sè èkandhi' abâ', sè abâli ka abâ'na dhibi'. Padâ bân orèng hajji du kalè. Jhâ' sè hajji du kalè ghellâ' bâgi ka orèng laèn, kemma ghântheng? Kemma ghântheng? Kè' bâdâ. Hah? Aduh. Du kalèn bâgi orèng. Dhâddhi, ma' ta' ghâdhâ masalah la wajib ka orèng, ghi' èghârâssa bân orèng laèn, bânnè èghârâssa bhâdhân dhibi'. Lah, mangkèn bulâ bi' sampèyan pertanyaanna kabânnya'an nèka, al-qasir, al-muta'addi, kalakowan an-naf'ah, naf'ul qasir, an-naf'ul qasir, kamanfaatan sè coma ka abâ' dhibi' tok. Ta' ngèfèk ka orèng laèn. Padahal kamanfaatan sè abermanfaat ka orèng laèn nèka lebbi afdhal, lebbi ghântheng, lebbi utama, lebbi èkalebbi Allah katèmbhâng kamanfaatan sè coma èdhi'-kandhi' dhibi'. Engko' pon belajar dhibi', ajhâr dhibi', ngajhi. Ayo torè ngajhâr. Engko' fokus belajar dhibi' engko'. Katèmbhâng bi' ngajhâr lip-alip, jhâu ghândhâng sè ngajhâr orèng. Kamanfaatan ngajhâr orèng. Arapa manfaatan lebbi rajâ. Dhâddhi kamanfaatan sè abâli ka, sè coma bâlin ka bhâdhân dhibi', coma èghi dhibi' rèken kamanfaatanna. Nèka ghântheng, kè coma lebbi ghânthengan manfaat sè èghârâssa orèng laèn. Mangkana sedekah lan-jhâlân untuk perbaikan jalan. Untuk napa kan bhârâng sè amanfaat ka orèng bânnya' nèka jhâu manfaatnya lebbi rajâ katèmbhâng manfaat sè coma abâli ka abâ' dhibi', sè coma èghârâssa abâ' dhibi'. Walakinna sya'na, bân tatapèna dhinèng parkara, ail amrul muta'adda bih, tegghessa parkara sè èangghep fi sihhatin niyah ing dâlem, fi sihhatin niyah ing dâlem essana niyat. Ayo. Walakinna sya'na, bân tatapèna dhinèng parkara, as-sya'nal muta'adda bih, tegghessa parkara sè èangghep atau sè èbitong bihi kalabân sè kasebbhut, fi sihhatin niyat, panèka ing dâlem essana niyat. Padâ bân sè ghi' buru. Dhâddhi padâ an-naf'ul muta'addi, kamanfaatan sè abâli ka rèng laèn, amanfaat dâ' ka rèng bânnya', rèng laèn, katèmbhâng kamanfaatan sè èkaressa abâ' dhibi', nèka jhâu lebbi ghântheng mongghu Allah, kamanfaatan sè abâli ka orèng. Tapè padâ kalabân niyat sè ghi' bhuru, niyaddhâ teppa', niyaddhâ bhâghus. Padâ nga' sè ghi' bhuru. Untuk nyebbraghi ngodhi ilmu syariat atau nyebbraghi ilmu syariat, tadâ' laèn kèng karna untuk Allah. Wa illam tasihhan niyah, maka lamun ta' sah ponapa niyat, ta' sohè, ta' bhâghus niyaddhâ. Wa huwa, maka dâning sè kasebbhut, ai tahsilul ilmi, tegghessa ngollè ilmu, ma'dan panèka ma'dan. Ma'danu wururil juhal, maudhi'u wururil juhal panèka tempadhâ tartipuna, katipuna orèng-orèng budhu. Wal wurur, bân dâning lafal al wurur, ma'danu ghururi, ghururi. Ghururi, wal ghurur, bân dâning lafal ghurur, bi fathil ghain, kalabân fathana ghain, ma'nahu ad-dunya awis syaitan. Bâdâ wurur, bâdâ ghurur. Bâdâ wurur, bâdâ ghurur. Mon ghurur bi fathil ain bisa duniawi, rè. Duniawi, apa bhâi, rèng binè', jabâdân, kasoghiyân, obâng, mobil, bân seterusnya. Bâdâ as-syaitan. Wurur tipuwân. Wa bi dhammiha, bân dâning kalabân dhammana ghin, berarti wurur. Ma'na al-abatil, kebatilan. Bhârâng-bhârâng batil. Bhârâng-bhârâng ta' bhendher. Kama fil qamus, akantha sè bâdâ è dâlem qamus. Wa mazallatu aqdamir rijal, bân tempat, apa ya, man? Taghengsera atau bâlâccerra pambrempan sokona para ulama, ail ulama, tegas ulama. Iyâ. Dhâddhi, sè ghi' bhuru, bâkto èghuna'aghi ajhâr ilmu, bâkto èghuna'aghi ngajhâr ilmu, tadâ' laèn tojjhuwân kèng untuk Allah, untuk Allah nèka ibadah luar biasa. Ibadah luar biasa, bâkto sè luar biasa, bahkan lebbi utama katèmbhâng bâkto sè èghuna'aghi orèng lem-malem apa, lem-malem abhâjâng tahajjud, pagin yang sènga èghuna'aghi untuk apasa. Lem-malem tahajjud, yang sènga apasa. Kala ghin bâktona orèng rè, katèmbhâng bâkto sè èghuna'aghi kita rè kan belajar ilmu, otabâ ngajhâr ilmu, tojjhuwânna kèng untuk ngodhi ilmu syariat, nyebbhârraghi ilmu syariat untuk Allah. Nah, nèka. Tetapi dhâbuna ulama kanto, walakinna sya'na, urusan rèya, parkara rèya, lho. Parkara nèka, mon niyatta bhendher, pon. Dhâddhi, mon niyatta la teppa', niyatta bhendher, lakan la niyatta untuk Allah, rè kan, nyebbhârraghi syariat, ngodhi ilmu syariat, kèng lakan untuk Allah, maka baru bâktona sampèyan nèka sè èghuna'aghi untuk belajar atau ajhâr ilmu lebbi afdal katèmbhâng bâktona orèng sè èghuna'aghi malem atahajjud, sèyang apasa. Tetapi sabun, fa illam tasihha, mungkin niyatta ta' teppa', niyatta ta' teppa', wa huwa ma'danu ghururil juhal. Arèya kabânnya'an è dinna' rèya. Posisi rèya, tempat rèya, lho. Tempat nyarè ilmu atau nyebbhârraghi ilmu, lho. Tempat nyarè ilmu atau nyebbhârraghi ilmu. Arèya ladang tempat kabânnya'an orèng tertipu. Kabânnya'an orèng-orèng budhu tertipu kalabân medan nèka, lho. Tempat nèka, lho. Kadhung nyarè ilmu kèng karna untuk èjhung-èjhung orèng, nyarè ilmu kèng ma'lè koca' pènter, ma'lè èonjhâng orèng, ma'lè èhormat orèng, ma'lè koca' makaè, bân seterusnya. Arèya ma'danu ghururil juhal, bânnya' katipu, orèng budhu bânnya' tertipu, artèna bânnya' ta' lolos, Mak. Bânnya' ta' lolos è medan nèka, lho. Yâ mon orèng budhu berarti medanna masa belajar, masa belajar. Medan bânnya' ta' lulus karena bânnya' apa, bânnya' tipuan, bânnya' ghudhâna. Mangkana bârâmpa bânnya' kadhâng santrè sakejjhâ'-sakejjhâ' la ambu, sakejjhâ' la Malanggar sakejjhâ', ta' tarentem bâdâ è pondhuk. Kadhâng makè tarentem è pondhuk, belajar sengka. Oh, 100 kèrèman ngono, kèrèmna rèng seppon. Rèng seppon sè mè' ghur mè'. Tapè abâ'na sebagai pelajar kasengkana. Ngajhi sengka, bâjâr ngajhi tèdung, bânnya' tatipu nèka. Nèka ghi' masa belajar. Wa mazallatu aqdamir rijal, samponna ompamana lolos. Tahap pertama lolos, belajar-belajar ongghu. Samponna dâpa' ka level ulama, level alim, sè apa? Dinna ka bânnya' tabâlâccar, bânnya' lopot, bânnya' sala, bânnya' kalèro jhâlânna. Bân sètan èghudhâ. Sehingga nyebbhâr aghâbây pondhuk tojjhuna kèng malè jhung bânnya'an santrèna, malè èhormat orèng, nyebbhârraghi èlmo malè ngoca' pènter, malè ngoca'. Dhâddhi tojjhuna popularitas nèka. Dhâddhi cobâ'na sajân rajâ polè. Adâ' nèka, posisi nga' nèka, mazallatu aqdamir rijal. Bânnya' soko-sokon orèng-orèng alim tabâlâccar nèka. Lebbi semma' ka pengusaha, semma' ka orèng-orèng kaya rè kan. Kadhâng hokom haram, bilâ èberri' mobil sèttong, haram, ya, mang-mang sè ngoca' abâk lèya. Iki, nèka bâdâ, dhâddhi bânnya' anu, bânnya' ghudhâna, bânnya' ghudhâna. Èngghi mon ghi' ta' dâpa' ka level nèka, tapè mon dâpa' ka level nèka, bâdâ taro'anna. Siap napa enten? Bisa èpokol padâ bân lambâ'. Lambâ' bâdâ sèttong rajâ, bâdâ sèttong rajâ lebur adhâ'âr dhâghing babi. Lebur adhâ'âr dhâghing babi. Ulama Islam adâ' mutus haram, majus haram, bân saterrossa. Akhèrra rajâ nèka, penguasa nèka, èpanggil kabbhi bâgiyân è Makkah, èberri' edaran sorat. Wajib aberri' fatwa dhâghing babi halal. Wajib aberri' fatwa dhâghing babi. Mon ta' aberri' fatwa dhâghing babi halal, maka siap narèma hukuman. Dhâddhi èpanggil pon arè kassa. Dhâddhi maso' ka kota Kerrèyan misalnya. Sapa ulama besar dinna' panggil. È bânnya'an masyarakat. Dhâghing babi halal apa enjâ'? Bânnya'an orèng. Mon ngoca' haram, langsung matè nèka. Langsung èpenggal, langsung matè nèka. Dhâddhi orèng-orèng sè ta' mabâ ècapo' ojhân nèka, bânnya' tanoro'. Karna ojhina rajâ rè, peddhângan. Akhèrra bâdâ dâpa' ka sèttong ulama sè palèng woro' nèka lho, sè alim ongghu nèka. Sè andi' tugas, tentara sakèng apa, polisi sakèng mangkèn, bekas morèdda ulama nèka. Dhâddhi ulama sè èdâtengngana nèka, polisi sè bertugas nèka teppa' ka morèdda lambâ'. Akhèrra entar. Makè panjhennengngan lagghu' bâjâna sampèyan, kodhu aberri' fatwa dhâghing babi halal. Manabi ta' aberri' fatwa dhâghing babi halal, sampèyan sèdhâ. Tapè bân bulâ bherri'na bocoran. Lagghu' è samponna rajâ makalowar dhâghing, biyasana bulâ sè èsoro. Bulâ nèka dhâggi' ta' nyambiyâ dhâghingnga babi, nyambiyâ dhâghingnga embi'. Pas dhâ'âr bân sampèyan, sampèyan ta' osa adhâbu halal, la dhâ'âr cokop. Malè aberri' buktè ka orèng bahwa ma' kaya dhâ'âr dhâghing babi. Tapè dhâghing babi ghellâ' bi' bulâ ta' èberri'na dhâghing babi, èberri'na dhâghing embi'. Sampèyan la cokop dhâ'âr makè. Malè salamet sampèyan. Dimana ila. Mangka bilâ orèng masyarakat la sèttong, ma' kaèna èpanggil. Dhâghing èsiyappaghi. Sabâ' è adâ'. Dâremma. Mon kakè aberri' fatwa dhâghing babi halal, maka abâ'na kodhu siap adhâ'âr. Mon kakè ta' adhâ'âr, berarti kakè mengakui bahwa dhâghing babi halal. Mon ta' halal, mon ta' èdhâ'âr, matè. Pak, ma' kaèna nèka èdâtengngè polisi. Dhâ'âr makè. Enten dhâghing embi' nèka. Dhâghing embi' nèka. Bânnè dhâghingnga babi. Ma' kaè ghellâ' terro ta' dhâ'âr. Ta' dhâ'âr. Iyâ, dhâbuna ma' kaè, iyâ, èpanggil, èokom ongghu. Èparèksanè bân polisi, jhâ' rèng la èobâ bi' bulâ bânnè dhâghing, apa? Bânnè dhâghingnga babi, dhâghing embi'. Enten ma' kaè, iyâ, ka kakè tao jhâ' dhâghing embi'. Laènna. Masyarakat, bârâmpa èbu masyarakat sè nonton, sè adhânto sèngko' rè kan. Engko' mon adhâ'âr dhâghing rowa, meskipun secara hakikat halal, tapè can orèng aro dhâghing babi. Mon engko' ngakan, berarti engko' aberri' fatwa bahwa dhâghing babi halal. Ah, ta' ghellem, akhirnya ya matè. Nèka demi ajâgâ Èlmo, bânnè ajâgâ èlmo. Nè' nga' nèka tugas ma' kaè. Berrâ'-berrâ'. Imam Ahmad, Imam Ahmad bârâmpa taon? Enta' 20 taon. Taon nèng, enta' sanapa taon. Pokokna è penjara sèttong tempat, Imam Ahmad nèka ta' bisa onga'. Dhâddhi kodhu nondhu' nèka. Ta' bisa manjheng loros. Mandhâ' anu, tempat penjara. Marè ètokol, ghi' ètokol, ècambuk Imam Ahmad. Soro ngoca' Qur'an anyar. Imam Ahmad enten ta' adhâbuwâghi Qur'an anyar. Al-Qur'an qadim, pagghun. Peccot sekian taon. Dhâddhi, koko. Lah, nèka bânnya' mon la dâpa' ka level ulama, kadhâng ujian dâpa' nèka, ma. Bâdâ ujianna, bâdâ ujianna. Mazallatu aqdamir rijal. Ini kebiasaan posisi ma' kaè nèka bânnya' ghâgghâr, bânnya' goncang nèka. Kadhâng kalabân popularitas, goncang nèka. Demi ajâgâ martabat, mon la bâdâ pertanyaan, mangkè la ta' tao, adâ' tas ratas èjâwâb. Padahal, cè' ngasè dalil, kitab apa ta' kèra paham, karena todus mon ta' ajâwâb, adâ' èpakarapa. Dan nèka bânnya' tagingsir, bânnya' lopot. Al-halatus tsaniyah, dhâddhi ujian belajar ilmu bâdâ, terros samponna dhâddhi ulama jhughân bâdâ. Bahkan iblis ngoca' apa? Penyakit sè èsebbhârraghi sèngko' ka para ulama nèka penyakit hasad. Iri ka dhi' orèng, iri santrèna bânnya'. Santrèna bânnya'an, tamoy bânnya'an, misalnya. Bân saterrossa, arè bâdâ sifat hasad. Berarti ulama, bânnè sekedar nga' molwi sampèyan. Iyâ, mon nga' molwi sampèyan lumrah, gitu. Tapi sè ètebbhâr bân iblis, arè hasad di antara para ulama nèka. Para ulama tonga ka sèttonga bân saterrossa. Al-halatus tsaniyah, tèngka nomer 2. Tugas nomer 2. Alla taqdir ala tahsil ilmin nafi' fid din. Arep ta' kobâsa sampèyan ala tahsil ilmin nafi', atas ngollè ilmu nafi' fid din, è dâlem agama, fit tadris, è dâlem ngajhâr lit thulaba dâ' ka morèd-morèd, wal istifadah bân ngamri faidah minal alim, dâri orèng alim. Walakin, bân tetapi, tastaghilu bi wadhaifil ibadat, apot-rèpot sampèyan kalabân pambârâmpan tugas-tugas ibadah-ibadah, minadz dzikri, nyatana dâri dzikir, wa tasbih, wal qiraah, was shalah, shalat, wa dzalika, maka dâning sè kasebbhut, ail istighal, tegese apot-rèpot bil ibadah kalabân pambârâmpan ibadah, min darajatil abidin, dâri pambârâmpan dârâjhâddhâ orèng-orèng ahli ibadah. Al-mutajarridin al ibadah, al-mutajarridin, orèng-orèng sè menyendiri lil ibadah, untuk ibadah. Wa siyaris sholihin, bân sirah perjalanan hidup orèng-orèng soleh. Ai thariqatihim, tegese jhâlân-jhâlânna orèng-orèng soleh. Fasiyar bi kasris sin wa fathil ya. Siyar kalabân kasrana sin wa fathil ya bân fathana ya. Siyaru. Jam'u siratin, panèka jam'an lafal sirah, bi sukunil ya, bi ma'na at-thariqah. Wal halah bân tèngka, wal hai'ah padâ tèngka. Wa takunu bidzalika, bân bâdâ sampèyan bidzalika kalabân sè kasebbhut, minal faizin, dâri orèng-orèng sè sukses, orèng-orèng sè ontong, sè bhâjjhrâ. Tèngka nomer 2. Ghibur tèngka sè partama, ghi. Tèngka sè partama, mon sampèyan mampu, la. Maka mon sampèyan bâdâ è belajar otabâ ngajhâr, maka ghuna'aghi bâktona nga' sè ghi' bhuru. Fi tahsili ilmin nafi', ngamri nyarè ilmu sè manfaat, otabâ nyebbhârraghi ilmu sè manfaat. Mangkèn nomer 2, mon sampèyan ta' bisa, bânnè level-la, bânnè maqamma, ta' andi' bâkto untuk belajar bân samacemma, misalnya adâ' ghuruna bân samacemma. Tapi alhamdulillah, sampèyan bâdâ. Maso' ka partama sampèyan bisa nyebbhârraghi ilmu otabâ ajhâr ilmu, maso' ka sè partama. Nomer 2, mangkèn mon ta' maso' ka level sè partama, ta' andi' bâkto untuk ngollè ilmu nafi', apa polè sampè' ngajhâr ilmu nafi', maka dâ' remma, Tasytaghil bi dhafa'ifil ibadat, maka bâktona sampèyan ghuna'aghi dâri marè bhâjâng duha nèka, marè bhâjâng sobbhu sampè' ka ghingsèr arè, ghuna'aghi bân sampèyan è dâlem ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik kalabân dzikir, subhanallah, subhanallah, kalabân wiridanna, kalabân shalawat, kalabân maca Qur'anna, kalabân bhâjângnga, bân samacemma. Min darajatil abidi. La, orèng sè ampon rèpot, bâktona èghuna'aghi ngazikir buru, ibadah napa saos, penting la ibadah, maca Qur'an, maca shalawat, tasbih, asholat, nolong orèng bân samacemma, nèka termasuk min darajatil abidin, dârâjhâddhâ orèng-orèng sè ahli ibadah. Pasèra al-mutajarridin lil ibadah, orèng-orèng sè bâktona ghellâ' èghuna'aghi untuk ibadah. Orèng sè menyendiri, ta' along-polong bân orèng, bâli' bâktona ghuna'aghi untuk ibadah. Wa siyaris sholihin, bân nèka jhughân aropa'aghi jhâlânna orèng-orèng sholeh. Orèng-orèng sholeh, orèng-orèng sholeh ta' lebur along-polong. Ta' lebur along-polong bân orèng, bânnè ta' lebur, ta' segghut. Karna orèng sholeh kassa' peddhomna sèttong. "Ana jalisu man dzakaroni." Dhâbuna Ghustè Allah, la, hadis qudsi, "Sèngko' bhâreng tojjhuna orèng sè nyebbhut sèngko'." Mangkana orèng-orèng sholeh lebur menyendiri, lebur kadhibi'. Bâdâ kadhâng mon ta' dâlâ èdhâbui, ta' dhâbu, neng-enneng. Akebbhi'. Arapa bilâ tanya'aghi? Bâdâ kadhâng ulama lebur mencel bân orèng, ta' lebur along-polong bân orèng, lebur menyendiri. Bilâ tanya'aghi, ta' lebur along-polong, ta? Jhâ' rèng kaulâ lebur apolong bân Pangèran. Allah adhâbuwâghi, "Ana jalisu man dzakaroni." Sèngko' bhâreng, engko' bhâreng tojjhuna orèng sè nyebbhut sèngko'. Dhâddhi lebur neng-enneng bi'-dhibi'ân. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad. Apa sè èkawirid, apa sè èbâca, apa sè èkèdingngaghi. Lebur bi'-dhibi'ân. Ta' lebur along-polong. Tapè kèngèng, orèng sè nga' nèka, ta' lebur along-polong è bârung, misal ta' lebur cangkowan, jhâ' sampè' andi' anggheppan orèng sè bâdâ è bârung rowa orèng bâ'-jubâ', karna sètan, nah. Kadhâng kakè ta' lebur along-polong è orèng bârung, pas bilâ tanya'aghi, "Arapa ta' lebur along-polong?" Wah, rassana orèng. Wah, apa jhâ' rohon? Wah, apa? Jhâ' sampè' andi' angghep. Jhâ' coma la jhâ' sakè' buru. Engko' leburan neng è roma, leburan neng bân ana', bân binè, ya, istirahat è roma, ganggu ngèdingngaghi pangajiân, katèmbhâng bi' neng, bagus. Jhâ' sampè', apa jhâ' rohon arasanan orèng, apa jhâ' rohon adhu-adhun apa. Jhâ'. Kadhâng orèng nan along-polong, kadhâng mèlang sempek. È roma la, iyâ, mon akor malolo bân binèn. Tako' marè ghighir binèn, nyarè bhâreng misalnya, iyâ, tako' rowa. Tapè pas bân arè malolo kan ta' bâdâ ta' lebur kèya. Dhâddhi bagi sè la ta' lebur è bârung, misalnya, iyâ la, jhâ' andi' anggheppan lebbi bagus bi' orèng sè bâdâ è bârung. Iyâ, orèng sè bâdâ è bârung, iyâ, sadar diri. Orèng sè pa'-teppa' nyaman ghi' aromasa ta' bhender kok. Apolè sè ghi' bâdâ è rum-bârung bân samacemma. Dhâddhi padâ nganèka, orèng sè mutajarrid, mutajarrid ibadah, bâktona ghellâ' èghuna'aghi lebur neng-enneng, neng bi'-kadhibi', motola'a kadhâng, motola'a kètab, ngèdingngaghi pangajiân, ganggu wiridanna. Anu, bâkto kassa' èman, sè èpèlèngnga èman, sè èpèlèngnga cangkowan ngabi' roko' satèpak, kopi sagellas misalnya, èman. Kadhâng bâdâ nèka. Dan nèka jhughân dârâjhâddhâ minal abidin, dârâjhâddhâ darajatil abidin, dârâjhâddhâ orèng-orèng ahli ibadah, wa siyaris sholihin, bân jhâlânna, thariqan orèng-orèng sholeh. Dhâddhi orèng-orèng sholeh sè bellum dâpa' ka level sholeh, thariqan nga' nèka ghâllu. Leburan menyendiri saya ngapa. Ta' lebur along-polong bân orèng, ta' lebur cangkowan. Neng-enneng evaluasi abâ', mèkkèr kasala'anna abâ', mèkkèr dusana abâ', bâkto lowong, Qur'an ètegghu', bacaan shalawat ètegghu', bân samacemma. Nèka thariqan orèng-orèng sholeh. Ta' osa ka orèng sholeh, kan. Kan ulama, ulama mon ètaklim, kan abâ' ketat mon ètaklim. Ustad bhâi mon entar ka pasar ta' akoca' nè ghâgghâr mru'an. Ayo mon ètaklim. Entar ka pasar pas ta' akoca', arè bisa ghâgghâr ta' anu. Mru'an. Apa nyama? Hargan ulama la, hargan ulama. Apolè sampè' ngandhu' è bârung bisa ghâgghâr. Berarti sangat ketat ajâgâ muru'ah. Arghân ulama, arghân santrè, ya, polè sampè' santrè koca'na bâlik, Sarong èsabâ' è anu, pas calana neggu' thong-pentong, ya bânnè jhâu la. Mon la palèmanan kadhâng, mon la palèmanan pondhuk, èsabâ' koccana, èsabâ' sarongnga, èghântè seragam. Seragam akato'an maksudnya. Nyekel neggu' HP, siap ka bârung. Iyâ, èlang, muru'an èlang. Nèka dhâddhi sangat ketat è kanto. Ya, siyarus sholihin. Wal ghurur, wa takunu aidan bidzalikal istighal minal faizin. La, kalabân jhâlân sè nomer 2 rèya. Dhâddhi ka level sè partama sè ghi' buru, ta' dhugghâ, ta' arapa. Level nomer 2, bâktona sampèyan lebbi dâri pagi ka dhuhur, ya, mon bâdâ bâkto lebbi, otabâ dâri pagi ka malem bâdâ bâkto sè kosong dâri aktivitas sampèyan, la. Dâri ajhuwâl, mon sè ngajhâr dâri ngajhâr, dâri ghuna'aghi dâlem èssè bi' dzikir, tasbih, maos Qur'an, maos shalawat, otabâ èssè kalabân bhâjâng. La, rèya dârâjhâddhâ orèng-orèng ahli ibadah bân thariqah orèng-orèng soleh. La, kalabân sè ghi' buru, level sè ghi' buru, bidzalikal istighal, bâktona sampèyan èghuna'aghi wiridan, maca Qur'an bân samacemma, jhughân bisa ngibâ sampèyan dhâddhi orèng sè minal faizin, orèng sè sukses, orèng sè bhâkal bhâjjhrâ, bhâkal ontong. Bâktona ghellâ' ta' èghuna'aghi sia-sia. Tapè mon nabângnga ka sè attas, jhâu level sè partama sè ghi' buru. Nèka level nomer 2. Ngajhâr, ta' andi' morèd misalnya. Ngajhi adâ' ustad misalnya. Ila wela jhâu misalnya. Adâ' bâkto, adâ' bâkto, bâkto ghulâ tadâ'. Adâ' la, ghuna'aghi bâktona sampèyan sè bâdân sè ghi' buru, neggu' Qur'an, wiridan, abhâjâng. Oh, kalakowan-kalakowan bhâghus laèn. Pokokna jhâ' ghuna'aghi ka ya-sia rè kan. Jhâ' ghuna'aghi ka bhârâng sè ta' berguna. Maka sampèyan kalabân sè ghi' buru, cara sè ghi' buru jhughân bisa ngibâ sampèyan menuju dâ' ka al-faizin, orèng sè sukses dhunnyana. Ayo, terrossaghi. Wa qad kana fis sahaba man wirduhu fil yaum 12.000 tasbihat. Maka ongghu-ongghu bâdâ è dâlem sahabat man, dhinèng orèng, pasèra orèng, wirduhu dhinèng wiridanna, fil yaumi è dâlem saarè, 12.000 tasbihat. 12.000 tasbih. Nah, ini di antara sahabat amalna bâdâ sè tasbih. Dhâddhi bân arèn kassa 12.000. Subhanallah, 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 subhanallah. Bân arèn 1.000. Loh, ma' bânnè 33. 33 rè sè è dâlem hadis, mon marè abhâjâng. Mon marè abhâjâng, Kanjeng Nabi kadhâng 33, kadhâng 11, kadhâng 21, 10. Dhâddhi, 33, imma 21, imma 10. Nèka, mon marè abhâjâng. Tapè, di luar bhâjâng, sè ghi' buru, arè bâdâ sahabat, sebagian sahabat, amalna saarè samalem kassa tasbih berapa? 12.000. Wa kana fi man wirduhu 30.000, 30.000. Bâdâ sè awirid 30.000. Ghi' buru 12.000. Wa kana fi man wirduhu 300 rak'ah. 300 raka'at. Ila 600-in, sampè' dâ' ka 600. Bâdâ sebagian polè ahli bhâjâng. Bhâjâng ghellâ' sampè' saarè samalem, bhâjâng sunnah tadâ', bhâjâng sunnah sampè' 300 bhâjâng sunnah, 300 raka'at. Bâdâ sè sampè' 600 raka'at, bâdâ wa ila alfi rak'ah. Wa ila alfi rak'ah, bân sampè' dâpa' 1.000 raka'at. Berarti bârâmpa bhâjâng? 500, 500 bhâjâng, 1.000 raka'at. Padahal Kanjeng Nabi adhâbu dhâ' nèka lho. Orèng sè bân arèn abhâjâng abhâjâng sunnah lho, dâpa' 12 raka'at, Allah bhâkal abângonnaghi sowarghâ, abhâkallaghi dâlem è sowarghâ. Istana è sowarghâ bagi orèng sè abhâjâng saarè samalem bhâjâng sunnah 12 raka'at. Bhâjâng, coba. Qobliyah dhuhur, duwâ'. Kala' sè nè'-sakonè', ba'diyah dhuhur, duwâ'. Qobliyah asar, duwâ'. Terros, qobliyah ba'diyah maghrib, duwâ'. Qobliyah isya, duwâ'. Qobliyah isya, lima. Ba'diyah isya, duwâ'. Cakep. Bareng yu, qobliyah dhuhur, duwâ'. Ba'diyah dhuhur, duwâ'. Qobliyah asar, duwâ'. Ba'diyah maghrib, duwâ'. Qobliyah isya, ba'diyah isya. Laèn ghi' dhâggi' aqobliyah maghrib, laèn dhâggi' mon awitir, laèn dhâggi' mon aduha, ghi' atahajjud. 12 raka'at bhujâng sunnah è dâlem saarè samalem, Allah bhâkal abângonnaghi istana è sowarghâ. Nèka bhâjâng sunnah nèko. Bhâjâng sunnah. Kan, iyâ, karena bhâjâng sahabat onèng istimewan bhâjâng. Istimewan bhâjâng sahabat onèng. Maka jhâ' la-pola mon ka bhâjâng. Bhâjâng sunnah palebur sampèyan. Bhâjâng sunnah palebur. As-shalah mi'rajul mu'min. Bhâjâng rè mi'rajâ ongghân rèng mukmin ka Allah. Dhâddhi, mon Kanjeng Nabi mi'raj birruh wal jasad ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, è tempat sè tadâ' onèng kecuali Allah. Orèng mukmin mon terro padâ level ongghâ Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengungguli makhluk sè laèn, padâ bhâjângan. Bhâjâng jârèya mi'rajul mu'min. Orèng mukmin bisa ongghâ. Ya, ongghâ semuanya. Akhlak sajân bhâghus, ekonomi sajân nyaman, kodi'ân sajân, derajat sajân tèngghi, bhâjângan. Bhâjâng jârèya sè bisa ngibâ sampèyan ongghâ dâ' ka tempat sè lebbi tèngghi. Mi'rajul mu'min. Terakhir nè, para adhep kan. Wa kana ba'dhum aktsara wirdihi al-Qur'an. Bâdâ sabâgiyân sahabat nya'-bânnya'an wiridna Qur'an. Wa kana yakhtimuhu al-wahid minhum fil yaumi marrah. Bâdâ sè ngatammaghi Qur'an saarè samalem nèka sakalèyan. Dhâddhi saarè samalem hatam. Saarè samalem hatam. Wa kana ba'dhum yaqdil yauma awil laila fit tafakkur. Bâdâ sabâgiyân aghuna'aghi saarè samalemma fit tafakkur, è dâlem kèr-mèkkèr, fi ayatin wahidah, è dâlem ayat sèttong. Yuraddiduha, lang-ngolang dâ' ka ayat sè buru. Wa kana Kurzun bin Wabarah muqiman bi Makkata yatufu fi kulli yaumin sab'ina usbu'an, wa fi kulli lailatin sab'ina usbu'an, wa kana ma'a dzalika yakhtimul Qur'an fil yaumi wal lailah marratain. Bâdâ sabâgiyân polè sahabat nèka bhâjâng malemma, bhâjâng malemma. Ayat sèttong èlang-ulang. Ayat sèttong sè èulang. Bânnè sap lèmpèr, ayat sèttong. Èulang sampè' metto pajhâr. Sampè' tahajjud para' tadâ'. Iyâ, Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah kan nèka. Sampun Kanjeng Nabi sèdhâ, Sayyidah Aisyah nèka ngennes sakèng napa sossa otabâ cè' la suami rè kan. Lakè sè palèng ècinta. Iyâ, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sèdhâ. Sayyidah Aisyah nèka mon abhâjâng malem, ayat sè biyasa èbâca Nabiullah Yakub alaihissalam. "Innama asyku bassi wa huzni ilallah." Nèka dhâbuna Sayyidina Umar. Sèngko' berangkat malem, nyurvei masyarakat. Lèbât è dâlemma Sayyidah Aisyah, engko' mèreng Sayyidah Aisyah è bâkto bhâjâng malem maos ayat, "Innama asyku bassi wa huzni ilallah." Pastèna sèngko' mamadul tang kasossa'an, tang kaseddhiyan, tang karowotan coma untuk Allah, ka Allah malolo. Tang karowotan, tang kasossa'an èghâbâlâ ka Allah koro. Ta' èghâbâlâ ka orèng laèn. Ayat nèka sè èulang. Sè èulang. Sayyidina Umar marè nyurvei ra'yata, abâli polè, pagghun mèreng Sayyidah Aisyah adhâbu, "Innama asyku bassi wa huzni ilallah." Saayat. Saayat. Bânnya' sabâgiyân, Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad, èkaloppè ghulâ ayat. Ayat napa nè? Sèttong èulang malolo. Ayat nèka èulang malolo. Karena ampon onèng ma'na sè bâdâ è ayat nèka lho. Sè bâdâ è ayat nèka bahas napa? Bahas tentang maghfirah Allah. Onèng pon maso' ka ayat sè èulang lèsanna. Iyâ, mangkana jhâ' kasambu' mon bâdâ orèng maca surat Yasin Fadilah. Apa Yasin Fadilah? Bid'ah. Kanjeng Nabi ta' pernah maca Yasin, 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 Yasin. Ah, bid'ah. Loh. Jhâ' ndhâr por-sokor bid'ah. Kadhâng dâ' iyâ ulama ahli maca Qur'an, terros maca Yasin. Akhirnya èbukka' bân Allah èlmona. Bilâ dâpa' ka Yasin, Yasin, abâ' èbukka' èlmona. Saèngghâ kalabân èulang pèttong kalè, èulang sakèyan, èulang sakèyan, dhâggi' bâdâ sir è dissa. Rahasia, enjâ'. Bânnè paha bid'ah. Bânnè paha bid'ah. Bâdâ sir terkandung nèka. Lah nèka di antara sèttong ayat diulang è dâlem bhâjâng tahajjud sampè' lastarè dâri bhâjâng tahajjud. Dâri, sampè' samalem maksudnya dâri bhâjâng tahajjud. Bâdâ ulama nyamana Kurzun bin Wabarah. Nenneng è Mekka, nenneng è Mekka ulama nèka Kurzun, nenneng è Mekka, atawaf sabbhân arè nèka 70, apa, 70 kalè. Selama seminggu nèka. Dhâddhi nenneng è Mekka seminggu, atawaf 70 kalè. Arè sè marè umroh, sè marè umroh bhâi. Saarè samalem bângal atawaf bârâmpa kalè? Bângal atawaf bârâmpa kalè? Ompamana ongghuwaghi ompamana. Palèng eppol bârâmpa? Tello'. Tello' la ghâto, yâ. Nèka, "Fi kulli yaumin sab'in," 70, Ma'. Sabbhân arè nèka atawaf sampè' 70 kalè tawafan. Itu pun èkalakon, Pa', usbu'. Selama seminggu, Ma'. Bânnè saarè, lho. Èkalako selama seminggu, bhân arèna atawaf 70. Marè jârèya, "Wa fi kulli lailah," 70. Apa? Seminggu, saarè seminggu bâdâ è Mekka, lem-malemma atawaf 70 bhân malemma, yang sènga' bhân arè atawaf 70. Di samping jârèya, "Wa kana ma'a dzalik yahtimul Qur'an fil yaumi wal lailah marratain." Di samping atawaf enga' jârèya 70 sè ghi' buru, bhân saarè samalem hatam Qur'an marratain, du kalè. Dâpa' jârèya bâktona. Wuh, mohal la. Bâkto mon barokah nga' nèka. Orèng mon amèt ghi, mon bâkto èghuna'aghi ka kabhâghusân, maka bâkto ghellâ' lebur ka orèng. Sehingga bâkto nga' kèng panjang nè, bisa panjang nè, bâkto bisa èghuna'aghi. Bâdâ ulama adhâbu nèka. Terakhir. Habib nèka, mari ta' kalèro. Bâdâ sèttong è Yaman nèka. Orèng nèka ahli hatam Qur'an, yâ, pon bisa ngatammaghi Qur'an è dâlem bâcaan Fatihah. Dhâddhi orèng biyasa maca Fatihah ghi' ta' marè, nèka dâri Fatihah sampè' ka An-Nas marè. Nèka acarèta pernah abhâjâng, èko iyâ, pernah abhâjâng, ghun Allahu Akbar, è tang seddhi jârèya bâdâ orèng maca Al-Fatihah. Maca Al-Fatihah. Engko' ghi' ta' dâpa' ka Waladhdhallin, arè An-Nas, Bang. Dhâddhi, bâktona bân Allah, èjhâ' Allah sè ngator bâkto, Ma'. Dhâddhi, bagi orèng sè lakar la lebur aghuna'aghi bâkto, bâktona barokah. Bâktona barokah. Kèng, iyâ. Bhender bâktona polè sampèyan nèka padâ 24 jam. Coma bâdâ bâkto sè èkandi' hari kadhâng barokah, bâkto sè èkandi' laènna hari ta' barokah. Sèngghâ engko' alako rèya la temmo sèyang, na. Tapè hari kadhâng bi' rèyan, bi' rèyan, bi' rèyan ghi' bisa kabbhi. Bâktona barokah. La di antara bâkto sè terro barokah, Kanjeng Nabi aberri' saran, marè sobbhu jhâ' sarèna. Marè sobbhu sampè' mattowarè. Anèka èkaberkat ka bâkto. Èkaberkat ka bâkto. Bân nomer duwâ', jhâ' ghuna'aghi bâktona sampèyan ka bhârâng sè ta' adhu. Yâ, polè ka maksiat. La nèka biyasana bâktona sampèyan bisa barokah nèka. Bisa barokah. Dhâddhi, makè alako sakonè' orèng laèn abâ' rowet ka sampèyan nèka ghâmpang, adâ. Lekkas. Bân ormas lanjhâng lah, ormas lanjhâng. Nèka di antara sir atau rahasia bâkto, rahasia bâkto. Dhâddhi, ghuna'aghi bâkto, hormatin maksud bâkto jârèya, ghuna'aghi ka kalakowan-kalakowan bhâghus, maka bâkto sè ghi' buru bhâkal lanjhâng mongghu sampèyan atau bhâkal barokah mongghu sampèyan. Sehingga ibadah sè bagi orèng laèn ta' bisa èghuna'aghi dalam waktu sakejjhâ', sampèyan bisa èghuna'aghi. Man tadhil masma. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim.